Достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бүгін эфирде қонақта бізде Латифа лапочка наша. Сосын София. Софиюшка, привет. Сосын Раяночка. Біз қыздармен бірге, қазір қыздар үш парағысында алып алды. Үш парақтарына үшеуі сурет салатын болады. Сурет салып жарысады. То есть бізде сурет, мороженыйдың суреті. Сол мороженыйдың суретін үш қыз салатын болады мені. Біздің мороженыйымыз. Так, бұл жерде онша көрінбей жатты телефонда. Міне, осындай мороженый. Осының суретін салып қыздар жарысады. Кім әдемі етіп салады? Мен дейді. Может, София, может, Раяна. Сол адам осы ойынды ұтқан болады. Жүлде болады оған. Приз болады, конечно. Давайте, қыздар, бір. Дайынсыңдар ма, қыздар? Қыздар, достар, бірінші ойынды бастамас бұрын біздің каналға. Давайте, все. Остаймыз ба ондай болса? Олай болса кеттік, ойын басталды. Так. Қыздар, сосын біз салған нәрсемізді басқа парақ алмаймыз. Қалай саламыз, солай? Қалай саламыз, солай саламыз болды. Оны өшірмейміз, басқа парақ алмаймыз. Так что, қателмай салуға. Тұрысыңыздар. Үш қыз кірісіп кетті. Кім қалай салып жатыр? Кімде қалай болып жатыр? Көреміз. Молодцы! Так, біздің Раянышқамыз жолда салып кетеді отыр екен. Латифочкамыз бұлай бастырды. Сәуе ұжы болыпты. Ну ладно, кімді қайдеміз? Осы соңында көреміз. Давайте. Асықпай. Бұл жерде асығып емес, кім бірінші емес, кімдікі әдемі. Сондықтан қыздар асықпаңдар, кім әдемі салып, соған қарайтын боламыз. Және әдемілеп бояңдар, е? Түстермен бояңдар, е? Софиюшка. Қыздар әдемі батырып бояңдар, е? Сол кезде әдемі болады. Раяна, Раяна, София.
Я сказал, бы жили, а сколько Адам отпайда, уже да красиво боялся на дому так. А Димаго боялся? Я. Чья она вот алар боял мы готовим, а Диме боялся. Ну розы варна алар это распил мы готовим. Сам он да курит не боламс. Сам он да кем отханен, сосун курит меня райтат не болат. Главное мороженое надо багалайтын боламыз. Сөйткені, үшеуіне бірдей мороженое берілді. Районамыз үндемей отырып, өзі бәрін істеп отыр. Райана крысавицамыз. Қолын жатыр. Достар, сіздер білсеніздер, бұл топта ең кішкентай біздің қатысушымыз Айяна. Өзі кішкентай болса да, ойынға қатысамын деп ат салысып келіп отыр біздің ойынымызға. Айяна, сен көрілмендерге айтып жерші жасын қаншада екен? Жасын қаншада, Айяна? Төртте. Так, кофеюшка сіздің жасыңыз қаншада? Бесте екен. Потипочка? Сегізде. Достар, біздің қатысушыларымыз бірінші мотипа сегізде. Софиямыз бесте. Айянамыз төртте. Скоро кімнің туылған күні келе жатыр? Софиямыз уже алтыға толады скоро, кішкене ғана. Иә. Алтыға толады. Жасында гонять буду, иә? Мать вообще не на мне. Ты вообще везде где-то мой сон вот наверное. Да, где-то. Где-то вас, да? Где-то, да. Сейчас мы ал керек көсіндерге? Жоқ. Мороженый салып біттіңдер ғой? Жоқ. Мороженый өзің салып біттің ба? Қана көрейік, қалай салып жатыр. Бұл біздің Райанамыз. Райана не жазып жатсын? Қандай слова жаздың, Райана? Ау? Бізге айт жерсін не жазғаныңызда? Мороженый. Мороженый деп жаздыңыз ба? Жаздың. Күшті? Күшті жазып қойыпсыз ғой. Бұл мороженый деп жазып қойдыңыз, Ванерге? Бұл мороженый. Сатылаңыздайдың.
клевера бутып жаттым. Так. София. Болдыңыз ба сіз, Раян апай? Көшті, қараңыздар, көрермендер. Қараңыздар, достар, не деген сұлулық, не деген күшті Раяна. Жазған жазуыңызды оқып беріңізші бізге. Не деп жаздыңыз? Раяна, сіздерге не деп жаздыңыз? Мороженое жазды. Міне, достар, бұл біздің Раянамыздың суреті. Мынау мороженесі. Главный мороженый салынды. Енді мороженойды бағалап жіберіңіздер. Бағалайды. Сіздер, достар, өздеріңіз бізге мороженойларымызды барлығын бағалайтын боласыздар. Қағазыңызды бізге беріңіз. Для красоты. Достар, қараңыздар. Мына жерде мынау әшін для красоты. Учтите, вот нам бәрі для красоты. Екен, е? Әлесі не жазды? Для красоты мекен? Так, қай жерде, мына жерде ма? I love you, ма? Вау! Күшті жазыпсың, Ладик, София. Так, мынау мороженый, достар. Біздің ойнымызда берілген, бастапқыда берілген сурет, бізде мороженый салу болатын тұғын. Қасындағы жүректер, қасындағы мыналар әсен для красоты екен. Мынау мороженыйға мән береміз, және біздің мороженыйымыз мені осындай болған. Мороженыйға қарап, қыздар сурет салды. Так, бұл Раянымыздікі, мынау Софиямыздікі. Осыған қарап, бағалап жүйересіздер. Бағаларыңызды комментарияға жазыңыздар, достар. Кімдікі, қандай, кімдікі сіздерге ұнап жатыр, кімдіге бірінші орын деп айтасыздар. Сол жайында айтуды ұмытпаңыздар. Міне, қандай керемет, е? Біздің София сыртына визит етіпті, прям қарындашпен қатты басып, сондықтан осылай көрінеді екен. Мына Раяночкамыздікі. Кутифочка болдың ба сен? Да. София, өз ойыңды айтып жүрсен. Сурет салу саған жалпы ұнайды ма? Мен салып біттім. Вау, бұл енді достар Латифочкамыздікі. Латифа? Так, достар, міне біздің Латифамыздікі. Вау! Вау, оптыр ой, мұл сөретінің өзі. Бұна мороженый шариктер. Прям жеп қолым келіп жатыр, бұна мороженыйды көріп. Сен кім прям еріп кеткен мороженый сияқты ғой, а? Жек бұғым кеу атыр бай. Софияны күдай вообще мороженым өтмейтіп тұр жекен. Достар, мүне үш қыздың мороженый етіргі шерде. Енді бұл жерде қыздар қобалжып тұрмыз ба? Уайымдап жатсыздар ма? Кім ұттып текен? Кім қалай ойлайды? Өздерін қандай бал бересіндер? Өздерін сұреттен? Өзіне онда он. Өзіне онда он берет. София. Доллар ма? Мың да мың. Так, София, доллар. Сіз өзіңізді қалай бағалайсыз? Мың екен бұл. Достар, міне, үш қызымыздың суреті бітті. Өздеріңіз бағалап, комментарияға жазыңыздар. Латифа әдем болып салды ма? Жоқ әлде София, жоқ әлде Раяна. Кімге нешінші орынды береміз? Вот, достар, қараңыздар. Мынау Раяна, мынау Софияны, мынау мен өте.
Так, достар, сурет салу жайында айтып жүрсек, кімге қандай сурет салған ұнайды? Ага, жок. Қандай таңыз, қандай сурет салған ұнатасыңдар? Қазір ма? Нет, вообще. Показывайте, пони салған. Да? Пони салған ұнайды. Пони мен салған ұнайды. Сенің түрген ғой пони салған қараса алсаңыз. Айна Да, и пони закурим с ба? Я пони. Сложный. Кандай сурет салган ұнайды саған, Раяна? Ма пони. София, саған кандай салған сурет салған ұнайды? Ма. Я. Бимим. Бимим. Латифуша. Кандай сурет салған ұнайды саған? Табиғат па? Жалпы сурет салған ұнайды ғой, да? Қыздар енді мынандай ойын ойнаймыз ба? Үшеуінен қазір достарынан айтады, кім ұтты, кім ұтпады, мына жерде суреттерді. Бірінші орын, екінші орын, үшінші орын кім алғанын.